Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor tengx mbuo, hnangv nor zoux daaih heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh. Liuz nor mbuo zuqc hnangv nor dau taux Tin-Hungh nyei waac nyei. Mv daan gorngv mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz taux hnangv, mv baac mbuo zuqc dorh daaih ei yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic se gorngv mbuo piatv mv kang oc, mbuo piatv nzengc dongh mbuo hoqc nyei jauv. Weic naaiv Janx nyei waac gorngv responding to God's word, dau Tin-Hungh nyei waac. James chapter 1, verse 19 to 27. Yaakopv Sou da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 27 yiemc. Responding to God's word, dau Tin-Hungh nyei waac oc. James, Yaakopv Sou oc, da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 27 yiemc. Yaakopv Sou hnangv nor gorngv nor, mbuo juangc jienv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih doqc oc. Hnangv yie gorngv nor, jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Koi daaih nor mbuo mangc jienv yie doqc oc. Yaakopv Sou da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 27 yiemc, yie doqc ndaauv nyei ih hnoi oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv. Dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv yaac maiv dungx qiex jiez siepv, weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv cuotv Tin-Hungh horpc haic nyei za'eix. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv laih hopv caux hiuang orqv nyei sic. Oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz, dongh haih njoux meih mbuo wuov nyungc doz. Maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. Mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah ganh yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz. Haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Haaix dauh funx ninh ganh sienx duqv longx mv baac maiv gunv ganh nyei nzuih nor, se kungx nduov ganh hnangv. Ninh sienx nyei jauv maiv lamh longc aqv. Ei Zaangc Diex Tin-Hungh mangc, mbuo sienx duqv horpc zoux cing-nzengc se hnangv naaiv: buatc guh hanh dorn caux auv-guaav ndortv naanc oix zuqc goux, yaac oix zuqc goux jienv ganh maiv bun baamh gen nyei haaix nyungc jauv guoqv mbuo laih hopv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Liuz naaiv dangh mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor dau taux Tin-Hungh nyei waac. Mv daan gorngv mbuo duqv hoqc Tin-Hungh nyei waac, duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo zuqc hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh meih nyei waac. Jouh joux meih nyei waac liepc wuonv yie wuov tin-dorngh mv goiv yienc. Lungh ndiev jiex nzengc mv baac meih nyei waac yietc diemv mv jiex, Zaangc Diex. Weic naaiv meih nyei waac se meih, Zaangc Diex. Meih nyei waac se jienv bun taux yie mbuo mouz laanh mienh zuqc hoqc, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv mienh lengc jeiv nyei, mv daan gorngv zuqc hoqc hnangv, yie mbuo zuqc hiuv duqv hnangv, yie mbuo zipv hnangv, mv baac yie mbuo zuqc ei jienv zoux, ei jienv ziangh yiem yie mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou mengh nyei gorngv, haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Zien Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Weic naaiv cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo mv maaih qaqv yaac mv maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix zoux. Mv baac se gorngv yie mbuo bun Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, yie mbuo haih maaih qaqv maaih banh zeic ei jienv Ziouv za'eix zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac bun taux yie mbuo hnangv nor. Yie hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac mv daan gorngv kuinx yie mbuo, orn yie mbuo, donv yie mbuo hnangv, mv baac Ziouv nyei waac dorh yie mbuo yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc yiem naaiv seix zaangc. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv ken mienh muoz nzuonx daaih, mv gunv maaih deix yiem go, maaih deix yiem fatv, maaih deix ziangh norm buoqc zaangc, maaih ziex nyungc zuqc zoux, maaih ziex norm dorngx zuqc mingh. Mv baac ih ndorm lengc jeiv Ziouv ken mbuo nzuonx daaih haiz taux Ziouv nyei waac, naaiv mv zeiz za'bouc, naaiv lengc jeiv nyei Ziouv mbenc ziangx norm ziangh hoc, Zaangc Diex, bun yie mbuo gapv zunv hnangv nor daaih muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh mv daan gorngv bun mouz laanh mienh yiem naaiv mienh haih haiz, mv baac bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nyei ziangh hoc se benx yietc norm ziangh hoc dongh Tin-Hungh longc daaih donv mbuo. Tin-Hungh longc ninh nyei waac, ninh nyei nzung daaih donv mbuo, kuinx mbuo, dongh weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh oc, dongh mbuo buoqc zaangc nyei hnoi naaic hnangv nor. Mbuo mv zeiz daaih naaiv buoqc zaangc benx zoux benx leiz oc, hnangv benx leiz hnangv. Maaih deix mienh corc laaic duqv gorngv naaiv benx leiz baaix, mbuo mv oix mingh fai mv baac zuqc mingh weic zuqc naaiv benx leiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv benx mbuo nyei leiz. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih nyungc gorngv taux leiz nyei jauv. Ging-Sou naaiv gorngv taux benx buoqc zaangc worship. So mbuo daaih naaiv weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh puix duqv. Liuz ninh zic duqv duqv weic zuqc ninh njoux mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic mbuo buoqc zaangc ninh, mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc. Weic mbuo gapv zunv buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv haiz, mbuo duqv hoqc, mbuo duqv hiuv Ziouv nyei waac oc. Liuz Ziouv nyei waac naaic bun mbuo hnangv naaiv yangh duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo ganh nyei biauv mbuo yaac doqc nyei fih hnangv nyei oc. Mv baac yiem naaiv gapv zunv nyei ziangh hoc naaiv mbuo duqv daaih hoqc. Weic naaiv yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih, maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Se gorngv mbuo yangh dorngc jauv, Tin-Hungh nyei waac gorngv hemx mbuo, mbuo gorngv zuqc hnangv nor yangh duqv horpc. Se gorngv mbuo yangh duqv horpc nyei mienh, ninh aengx njaaux mbuo gorngv hnangv nor zoux duqv horpc jienv mingh wuov douc. Naaiv naaic ninh mv daan gorngv hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac se gorngv zeix mbuo daaih, dauh hemx mbuo mv muangx oc, maiv haaix dauh hemx duqv mbuo muangx. Naaiv longx nyei fu'jueiv naaic domh mienh hemx naaic mbuo a'hneiv gauh zipv oc. Mv baac mv benx nyei fu'jueiv, mv muangx waac fu'jueiv naaic domh mienh hemx ninh mbuo nzorng oc. Yungz meih daaih dauh hemx meih njaaux meih, meih corc aengx daaux nzuonx daaih nzorng daaih yungz meih daaih dauh. Maaih deix mienh gorngv, Hnamv zaaic oc, maaih fu'jueiv hnangv nor. Yie hnamv zaaic oc, maaih mienh hnangv nor, dongh wuov bun meih maaih maengc ziangh zeix meih daaih wuov dauh. Ninh zeix meih daaih, meih mv muangx waac, ninh aengx zuoqc meih nzuonx daaih. Mv baac liuz ninh nyei waac gorngv hemx meih, nuqv taux meih nyei maengc. Ging-Sou nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbuo mbungv-fim mbungv-daux. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac nuqv taux naaic, mv maaih haaix dauh gorngv taux gorngv maaih dauh mienh gox meih. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh naaic, mv gunv haaix dauh zunh naaic baac kuinx mbuo, orn mbuo hnangv. Mv baac se gorngv mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh yiem mbuo nyei maengc, mv gunv haaix dauh zunh baac, se gorngv ninh mbuo zunh ei jienv Ging-Sou nor, ndongc haaix Ging-Sou waac nuqv taux mbuo. Yie ganh naaic fih hnangv nyei, nzunc baav zungv hnangv norm dorngx daaih yie caaiv zuqc piatv oc. Dongh norm hnoi, dongh norm ziangh hoc mienh naaic taux yiemc Ging-Sou, fai dongh norm hnoi yie doqc taux yiemc Ging-Sou nuqv taux naaic. Liuz Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, ninh nor mbuo zoux ninh naamh nyouz mienh gorngv, O, laengz zingh Ziouv, meih nyei waac nuqv taux yie. Mbuo daaih buoqc zaangc weic ceng Tin-Hungh, weic muangx Tin-Hungh waac. Zunh doz nyei mouz deic naaiv bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh waac. Liuz bun mbuo haih dorh Tin-Hungh waac mingh longc yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo buangh caux haaix nyungc sic baac, liuz mbuo nyei maengc haih duqv yienc oc. Zunh doz nyei mouz deic hnangv nor, weic mbuo duqv haiz liuz Tin-Hungh kuv fienx, mbuo duqv hoqc liuz Tin-Hungh kuv fienx, mbuo ei jienv Tin-Hungh kuv fienx, Tin-Hungh waac, liuz mbuo nyei maengc yienc daaih. Yienc oc, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih, mbuo nyei maengc yienc, yienc daaih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih gorngv kungx haiz, kungx hoqc Tin-Hungh, kungx sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex hnyangx oc. Mv baac daaih dongh wuov dauh mienh nyei aac, naaiv mbuo zuqc zaah mangc gaax, mbuo zuqc kauv gaax mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh daaih dongh zoux nyungc zuiz nyei mienh oc, naaiv mbuo zuqc kauv mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh fai mv sienx oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv naaic mbuo mv haih hnangv nor nyei aac. Naaiv mv daan hnangv oc, ei Ziouv nyei waac nyei mienh oc, mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc hoqc hiuv taux hnangv. Ei Ziouv nyei waac mienh, mbuo yaac zuqc douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Weic naaiv mbuo lorz qangx mbuox mienh taux kuv fienx oc. Gorngv taux kuv fienx, yie camv nyei gorngv mbuox mbuo oc, maaih ziangh hoc mbuo longc mbuo nzuih mbuox mienh. Mv baac maaih camv mienh mbuo mv zuqc longc nzuih oc, longc mbuo nyei maengc. Mienh mangc taux mbuo nyei maengc, gorngv gauh mbui jiex mbuo nyei nzuih haih gorngv nyei. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih qangx mbuo longc mbuo nyei nzuih, mv maaih qangx mbuo longc mbuo nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei yiem Yaagorpc Sou da'1 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Zoux haaix nyungc naaic, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, heuc mv dungx nduov ganh oc, zuqc ei jienv haiz liuz doz gaux aqv, daaux nzuonx zuqc ei jienv zoux oc. Weic naaiv Yesu gorngv, mbuo haaix dauh maaih normh zuqc baeng normh muangx. Maaih normh zuqc baeng normh muangx nor, maiv doqc Laauc Yaangh Sou ziex norm dorngx wuov. Hnangv naaic, dongh norm gitv lungh ndiev mienh mv maaih normh fai? Maaih deix mienh laaic duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv nor, mbuo laaic duqv naaic, o, gitv lungh ndiev mienh mv maaih normh oc, nor zuqc baeng daaih se daaih haiz mv bei oc. Yie sienx gorngv yiem naaiv jiu-baang mienh mv maaih dauh zuqc hnangv nor cai oc. Maaih eix leiz gorngv maaih mienh camv nyei, ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh laaic duqv gorngv haiz liuz doz gaux aqv. O, yie mingh taux liuz zoux liuz leiz mi'aqv, ninh zunh liuz bun yie naaic gaux mi'aqv loh. Yie mv dorh daaih ei jienv longc yie nyei maengc, mv baac naaic yie mingh zoux liuz leiz aqv, daaih gaux mi'aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx. Maaih eix leiz gorngv mv zeiz gorngv goiv zueiz jienv mienh gorngv jiex mi'aqv, gorngv jiex mi'aqv, bieqc mv bung normh cuotv bung normh, mv zeiz oc. Mienh gorngv liuz meih haiz liuz oc, meih jangx jienv liuz nzuonx daaih gengh longc yiem meih nyei maengc dongh meih haiz nyei. Baeng normh muangx naaic, yiem mv douc Ging-Sou naaic, Yaagorpc gorngv mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc. Ninh context nor, mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo maengc naaic, mbuo hnangv nor dau, hnangv nor zoux naaic, biux mengh oc, biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Diev duqv mbuo buangh zuqc nyei sic fai oc, fai diev mv duqv, diev duqv mbuo buangh zuqc nyei sic duqv yietc liuz maengc, dongh mbuo seix nyei jauv naaic, seix naaic sinx mbuo nyei sienx fim yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ging-Sou dien norm dorngx ninh gorngv zien jiem zungv zuqc sinx nyei. Mbuo nyei sienx fim hnangv nor, mbuo buangh zuqc sic naaic sinx taux mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv gunv gorngv haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc wuom-laangc, maaih haaix nyungc nziaaux daaih yiem mbuo nyei maengc oc, Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc zipv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac, mbuo zuqc douc Ziouv nyei waac. Liuz naaiv naaiv dorh daaih longc yiem mbuo maengc liuz mbuo se daaih douc mingh oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic dongh naaiv oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, da'yietv oc, mouz laanh mienh zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo haiz jiex mingh hnangv. Mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei waac naaic zoux mv cuotv nyungc nyei. Yiem naaiv haaix dauh mingh ndie-sai nyei oc, ndie-sai gorngv mingh taux, yie haiz maaih deix mienh gorngv mingh taux ndie-sai biauv, ndie-sai bun jienv ndie, nzuonx daaih heuc mingh maaiz ndie daan oc, mv baac yie mv dorh mingh maaiz lorqc. Maaih deix dorh mingh maaiz daaih an jienv biauv gorngv yie mv nyanc lorqc. Janx hnangv nor gorngv nyei mv baac yie mv zuqc nyanc, ndie-sai hnangv nor gorngv mv baac yie mv zuqc nyanc lorqc. Mv baac tengx duqv lorqc, maaih nyungc ndie jienv biauv tengx duqv oc. Maaih haaix dauh hnangv nor gorngv, mbuo gorngv dauh mienh naaic nzang nyei mienh nyei fai oc? Mbuo gorngv, o, naaic janx gorngv heuc naaic nyanc, mv nyanc mv baac maaih maaiz daan jienv biauv daaih, ninh gorngv naaic tengx duqv ninh aqv, weic zuqc ninh maaih ndie jienv biauv mi'aqv. Tengx duqv ninh aqv. Mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz hnangv nor. Zipv Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor, ninh gorngv Yaakopv heuc mbuo, ninh gorngv oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Zoux haaix nyungc maaih deix ngaih mv muangx oc, siepv-siepv nyei muangx. Zoux nyungc gorngv Yaakopv Sou da'1 zaang 19 yiemc ninh gorngv oix zuqc siepv-siepv nyei muangx oc. Ziouv nyei waac dongh mbuo buangh zuqc sic ziangh hoc naaic, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Mv daan mbuo zipv hnangv oc, mbuo zuqc bungx hnyouv, mbuo zuqc ei Tin-Hungh waac. Maaih mienh oc, ninh mbuo muangx camv mv baac mv haiz. Muangx camv mv baac mv haiz oc. Maaih deix haiz yaac mv ei. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Muangx camv gorx mv baac ninh mbuo mv haiz Tin-Hungh waac, weic zuqc mv haih bieqc taux ninh mbuo hnyouv oc. Mv haih bieqc taux ninh mbuo hnyouv, weic zuqc ninh mv mbenc hnyouv. Yesu gorngv, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'7 yiemc, Laauc Yaangh Sou da'2 zaang 11 yiemc, 17 yiemc, 29 yiemc, da'3 zaang da'6 yiemc, 13 zaang 22 yiemc. Haaix dauh maaih m'normh zuqc baeng m'normh muangx oc. Maaih leiz gorngv mv dungx gorngv mienh gorngv haiz liuz jiex mi'aqv ziangx mi'aqv. O, ih hnoi yie haiz zunh doz hnangv naaiv gorngv ziangx mi'aqv. Mbuo haiz liuz nzuonx mingh mbuo zipv jienv oc. Nzuonx mingh mbuo dorh mingh corngh. Liuz mbuo dorh mingh jangx taux, mbuo dorh mingh zaah mangc gaax mbuo nyei maengc mbuo hnangv naaiv longc dongh ih hnoi mbuo haiz nyei. Yaakopv ninh heuc mbuo gorngv oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, maiv dungx zoux nzuih siepv. Mv dungx zoux nzuih siepv oc. Yaakopv Sou da'1 zaang da'9 yiemc, maiv dungx ngopv fai maiv dungx guaix oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic zoux nzuih siepv naaic hnangv nor. Mv daan gorngv mienh gorngv oc, yie lorqc gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih gengh mbuoqc horngh nyei. Maaih i norm normh maaih sung nzuih hnangv oc. Mv baac maaih deix da'hnangv yie nor, yie naaic gorngv waac camv nyei mienh oc. Yie naaic haaix jangx maaih i sung nzuih norm normh nor, muangx mienh oc. Naaiv nyei auv gorngv mbuox yie, ninh hnangv naaiv gorngv, meih naaic maaih i norm, maaih i sung nzuih maaih norm normh hnangv. Weic zuqc meih muangx mienh gauh zoqc deix nor, gorngv waac gauh camv deix nor. Ih norm mienh gorngv haaix nyungc nor meih gorngv gauh camv deix nor. So yie zuqc yienc nyei, naaiv mv zeiz mbuo taux mbuo ganh hnangv yie ganh oc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix yie daaih maaih i norm normh maaih sung nzuih hnangv, gorngv gauh zoqc deix, muangx gauh camv deix. Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, mienh hngongx mienh mv klo haih guon duqv nzuih, mienh funx benx guai nyei mienh. Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. So mbuo yie gorngv cuotv daaih nor camv deix nor daaih dorngc ziangx aqv oc. Nor mv klo zueiz jienv ndau naaic gauh guai jiex oc, weic zuqc mv zuqc gorngv haaix nyungc dorngc mienh. Naaiv jiex nyei bun mbuo ninh gorngv taux mv dungx zoux nzuih siepv, weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv mbuo yie buangh zuqc sic oc, mbuo mv dungx ngopv, mv dungx gorngv naaiv, mv dungx guaix naaiv, mv dungx weic naaiv, mv dungx laaix naaiv, mbuo Iu-Mienh gauh fatv jiex oc. Mbuo mienh naaiv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yie maaih deix haaix nyungc sic nor, mbuo doix maux jauv fai mbuo gorngv taux haaix nyungc baac sueih binc mbuo, o, daaih dongh naaiv mv baac lorqc. Hnangv yie gorngv lorqc, daaih dongh naaiv, daaih laaix naaiv mv baac lorqc. Mbuo hnangv nor, daaux nzuonx mbuo zuqc daux gaux mangc gaax Tin-Hungh naaiv zoux. Mbuo maaih i norm normh maaih sung nzuih oc, muangx i gouv gorngv yietc gouv. Mv dungx gorngv doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv gunv gorngv mbuo gorngv cuotv daaih fai mv yiem hnyouv hnamv oc. Maaih deix ninh mbuo hnangv nor i gorngv ninh mbuo maiv doic gorngv cuotv oc, yiem hnyouv ninh mbuo hnamv nyei. Daix deix mienh hnangv buangh zuqc naaiv daaih dongh naaiv mv baac lorqc, daaih hnangv nor hnangv nor, daaih naaiv daaih naaiv wuov lorqc. Naaiv naaic jienv nyei, mv dungx doix-dekc Tin-Hungh waac, mv dungx cai Tin-Hungh waac, mv dungx gorngv laaix naaiv laaix wuov oc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gunv duqv ninh nyei nzuih, gunv duqv ninh nyei maengc. Cong-Mengh Sou 13 zaang da'3 yiemc. Gunv duqv nzuih mienh gunv duqv maengc nor. Lungh ndiev maaih mborqv jaax, lungh ndiev maaih qiex jiez jauv, lungh ndiev maaih sic, yietc zungv yiem nzuih cuotv oc. Weic nzuih gorngv ki, gorngv doqc, gorngv pienx, gorngv pien, gorngv jaav, gorngv ziex nyungc. Naaiv hnangv nor nyei. Se haih gunv duqv nzuih nor, gunv duqv ziex nyungc nyei. Cong-Mengh Sou ninh gorngv haaix dauh gunv duqv ninh nyei nzuih, gunv duqv ninh nyei maengc. Mbuo mangc gaax haaix dauh yietc joux waac mv klo oc. Zeiz lorqc, yie mv klo maaih mienh nzorng meih nyei lorqc. Mv gorngv joux waac mv baac mv klo nor, haih gorngv duqv dorngc mienh naaic zoqc nyei. So jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zorqv mbuo buangh zuqc sic oc, mbuo mv dungx cai taux Tin-Hungh waac, mbuo mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv. Mv dungx laaic naaiv laaic wuov. Naaiv jienv nyei, da'yietv mbuo zuqc zipv Tin-Hungh waac, zipv naaic hnangv nor nyei, zipv naaic mv cai taux oc. Mv daan hnangv, Yaakopv ninh heuc mbuo maiv dungx qiex jiez siepv. Weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux cuotv Tin-Hungh a'hneiv nyei za'eix oc. Naaiv mv maaih haaix dauh yie buangh jiex. Yesu oc, ninh dauh qiex jiez zuiz. Mienh maaiz maaic yie wuov buoqc zaangc dorngx, ninh qiex jiez haic zunc saeng-kuv, weic zuqc mienh pienx nyaanh nyei jauv, pienx saeng-kuv nyei jauv. Naaiv mienh daaih buoqc zaangc maaic saeng-kuv zanc nyei, kaeqv mienh daaih taux maaic gauh jaaix deix. Mienh nyei naaiv deic-bung mienh tiuv nyaanh bun gauh camv deix, deic-bung go daaih taux tiuv bun gauh zoqc deix. Hnangv nor zoux oc, pienx yiem buoqc zaangc dorngx. Yesu qiex jiez haic zunc ninh mbuo cuotv naaic buoqc zaangc dorngx. Ninh gorngv, Yie nyei biauv zenx benx buoqc zaangc nyei dorngx, mv zeiz maaiz maaic nyei dorngx. Weic naaiv hnangv nor qiex jiez oc, mv baac mbuo mangc gaax mbuo baamh mienh oc, mv zeiz dunh yunh nyei mienh nor, haaix dauh yiem mbuo nyei maengc mbuo gorngv, Mv nzunc naaiv yie qiex jiez daaih zoux duqv horpc gorngv fungc aqv. Yie mv haih gorngv yietc nzunc jiex. Weic zuqc nzunc nzunc yie qiex jiez jauv oc, daaih dorngc aqv. Qiex jiez daaih hnamv tong oc, qiex jiez daaih gorngv waac cuotv liuz siou mv nzuonx aqv. Qiex jiez daaih zoux sic liuz dangh mbuo siou mv nzuonx aqv. Qiex jiez liuz gorngv liuz mbuo zoux dorngc liuz dangh mbuo zungv nyaiv mv tov zuiz aqv. Qiex jiez naaic nzunc nzunc nyei maengc naaic qiex jiez naaic dorngc hnangv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv maaih haaix dauh qiex jiez daaih haih zoux duqv haaix nyungc horpc Tin-Hungh za'eix? Mv maaih. Hnangv yie gorngv nor, yie qiex jiez nzunc mbuo zoux nyei jauv naaic, mv maaih lamh longc nyei sic. Weic naaiv jienv mbuo mbuo, Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo mbuo qiex jiez naaic haih zoux dorngc Tin-Hungh, bun mienv haih daaih morh linc mbuo oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, bun mienv haih maaih qangx daaih ging borqc. Ninh gorngv, Meih mbuo qiex jiez maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc. Naaiv gorngv mv dungx bun mienv maaih qangx daaih morh linc mbuo. E^fe^so Sou da'feix zaang 26 mingh taux 27 ninh gorngv heuc mbuo, se gorngv mbuo qiex jiez taux zuiz oc, mbuo nyei fu'jueiv zoux dorngc zoux zuiz oc, mbuo qiex jiez gorngv ninh mbuo, mbuo mborqv njaaux ninh mbuo, mv baac mv dungx qiex jiez gorngv nzorng ninh mbuo hnoi taux ndortv, mba'hnoi ndortv nzengc oc. Ih hmuangv oc, maaih dauh zoux dorngc oc, zoux zuiz fai niaa, mbuo qiex jiez ninh mbuo zoux nyei zuiz oc, mv baac mv dungx qiex jiez taux njang hnoi mingh. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo nyei. Se gorngv faix-fiuv sic naaic mbuo qiex jiez nor, njang hnoi gauh hlo deix, hnangv hnoi gauh hlo deix. Mbuo deix faix-fiuv sic mienh qiex jiez doic daaih liemh mv caux gorngv waac nor, i buo hnoi fai yietc hnyangx fai nor hlo jienv mi'aqv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nor bun qangx oc, bun qangx mienv haih ging borqc, bun qangx mienv haih bieqc. Mbuo mienh nyei waac gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh naaic mienv haih bieqc weic zuqc maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei oc. Mv baac maaih eix leiz gorngv naaiv Janx nyei waac naaic hnangv gorngv mbuo buatc yietc norm koiv-nzou oc, yietc norm koiv-nzou liuz nor, se gorngv haaix dauh win-wangv yietv daaih caaiv jienv meih koiv-nzou nor, ninh mbuo haih mborqv meih aqv. Hnangv nor nyei, mv dungx bun win-wangv maaih qangx caaiv meih koiv-nzou, yiem wuov koiv oix zuqc buonv guangc nzengc mi'aqv. Naaic hnangv nor eix leiz fangx naaic bun mbuo hnangv nor nyei. Mbuo nyei win-wangv taux wuov koiv yiem wuov hnangv, mv dungx bun ninh mbuo bieqc taux mbuo nyei koiv yiem naaiv koiv-nzou. Mv dungx bun ninh mbuo bieqc taux mbuo nyei maengc. Mbuo yietv qiex jiez dauh oix zuqc guangc mbuo zoux nyei, oix zuqc mv duqv qiex jiez mbuo zoux nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih deix mienh mbuo gorngv qiex jiez gauh haih daic nor, qiex jiez gauh nziaamv fangx nqorngv-famv nor, mbuo haiz ninh mbuo gorngv nyei oc. Mienh qiex jiez gauh zungv daaih buatc haaix dauh hmien maiv maaih maiv hmuangx. Maaih deix mienh qiex jiez gauh doic buatc doic hmien maiv maaih maiv hmuangx aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Yesu gorngv, Mv baac yie mbuox meih mbuo, haaix dauh qiex jiez ninh nyei gorx-youz zungv zuqc siemv zuiz aqv. Zinh ndaangc oc, daix mienh zuqc siemv zuiz hnangv. Mv baac Yesu gorngv siang-lingc naaic, haaix dauh qiex jiez ninh nyei gorx-youz, dorngx daix ninh gorx-youz. Naaiv weic naaiv nor, mienh mv gunv mienh zoux haaix nyungc bun mbuo baac, mienh mv daaih nyiemc maah baac, mbuo haih guangc mienh nyei zuiz, mbuo haih mv nzorng mienh. Maaih deix gorngv naaic, meih naaic hngongx aqv, mienh naaic nzorng meih mv baac buatc meih nongx nyei. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Naaiv ninh gorngv taux haaix dauh qiex jiez ninh gorx-youz, wuov dauh zungv zuqc siemv zuiz aqv. Naaiv zien-zien mbuo hiuv duqv zien sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz ndongc haaix camv. Hnangv dauh bou oc, waac-beiv oc, mv dauh bou qiemx ninh nyei ziouv ziex nyaanh mbuo yietc liuz se jauv mv sung oc, tov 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 ziouv guangc liuz, cuotv mingh wuov ndau buatc ninh nyei la'gaeng doic qiemx mv diev nyaanh, 100 hnoi nyei gong-zinh hnangv, nanv jienv ninh nyei doic nyei jaang wuov, gorngv jaauv yie, jaauv yie, ninh tov tov tov, mv baac ninh mv tov guangc oc, ninh dorh ninh nyei doic mingh zoi bieqc loh mingh. Nqa'haav mienh haiz liuz aengx nzuonx daaih mbuox oc, mbuox ziouv gorngv, Mv dauh bou hnangv nor zoux dongh meih guangc nyei. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Yesu yiem wuov ziepc nzaangc jaax, mienh ding jienv ninh oc. Wuov deix mv maaih dauh tov oc. Ndaangc wuov hnoi ceng ninh, ceng ninh, ndaangc wuov deix buoqc zaangc hnoi oc, ceng ninh. Mv baac mv hnoi gorngv ding ninh, ding ninh, ding jienv ninh yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic oc. Ninh mbuo tov fai mv tov? Ninh gorngv, ninh mbuox Zaangc Diex, ninh gorngv, Die, tov meih guangc ninh mbuo zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic. M'deix mienh mv hiuv duqv ninh mbuo zoux, mv maaih dauh tov oc. Mv baac ninh guangc nyei. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo oix baeng nqoi im nyei jauv yiem mbuo nyei maengc oc. Mv gunv haaix dauh zoux dorngc bun mbuo, mienh mv tov, mbuo yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mv longc ninh mbuo zoux dorngc nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv longc mbuo zoux dorngc nyei, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc. Weic naaiv ninh gorngv, mv daaih gorngv oix zuqc mv dungx qiex jiez siepv hnangv oc. Mv baac ninh gorngv daaux nzuonx oc, ninh gorngv taux gorngv oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh, zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 21 yiemc oc. Se gorngv mbuo Tin-Hungh zuangx mbuo nyei hnyouv nyei doz oc. Yiem mbuo maengc hnangv nor, Tin-Hungh hnangv nor zuangx ninh nyei doz yiem mbuo nyei hnyouv oc. Se gorngv mbuo mv doqc Tin-Hungh waac, mbuo mv hoqc Tin-Hungh waac, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh nyei doz hnangv naaiv haih zuangx mbuo nyei hnyouv. Fai mbuo muangx camv gorx mv baac mbuo mv ei, hnangv naaiv haih zuangx mbuo nyei hnyouv oc. Naaiv naaic se gorngv Tin-Hungh ninh zuangx ninh nyei waac yiem mbuo hnyouv, mbuo ziouc mv daan hnangv ninh gorngv mienh njaaux nyei waac fai mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac naaic, bieqc taux mbuo nyei hnyouv, mbuo ziangh ei jienv dongh mbuo hoqc nyei. Naaiv naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, yietc nyungc mbiuv ganh nyungc naaic mbuo ei jienv dongh mbuo hoqc nyei. Naaiv jienv nyei Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv aah, mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh guoqv, mv baac dongh ei jienv nyei tin-dorngh Diex nyei za'eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Ei jienv zoux oc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic benx mbiuv nyei aqv. Mbuo mv zeiz gorngv ei Tin-Hungh duqv njoux, mbuo duqv njoux nyei mienh mbuo ei jienv Tin-Hungh. Mbuo mv maaih haaix dauh haih ei Tin-Hungh liuz duqv njoux oc, weic zuqc Tin-Hungh dunh yunh. Mbuo mv maaih haaix dauh dunh yunh mbuo zuiz-mienh, mv baac duqv njoux nyei mienh oc, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Yaagorpc ninh gorngv naaic heuc mbuo hnangv ninh gorngv nor, naaiv naaic yiem mbuo maengc naaic mbuo nyei hnyouv naaic hnangv ndeic nor. Gorngv taux diuh nyungc nor aqc haic, gorngv taux ndeic jauv hnangv bun mbuo, mbuo zoux ndeic mienh, mbuo maaih mbuo nyei huingx yiem mbuo nyei biauv nqa'haav nqaang fai yiem hungh jaa bun mbuo nyei ndau fai mbuo zoux ndeic oc. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei hnyouv naaic hnangv ndeic nor, beiv taux ndeic. Sueih ga'naaiv oc, sueih miev cuotv mbuo nyei ndeic nor, kungx cuotv miev hnangv. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh ninh mbuo cuotv nyungc miev nor, nyungc miev-zueiz naaiv yie youx gau yie mv hiuv duqv nyungc haih zoux mv duqv. Mbuo lueic mv oix baeng deix miev nor, mbuo fuqv ndie, yietc bom ninh gorngv nyungc ga'naaiv haih maaih 80,000 norm nyim haih ndaix mingh oc. Nyungc ga'naaiv cuotv da'gengh jangv gorx baeng naaic nyouh gorx zueiz gorx mv fungc oc. Liuz yietv muoqv zuqc nor ninh nyei nyim naaic ndortv nzengc wuov ndau mingh oc. Ninh gorngv zorngv mbuo fuqv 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 nor, miev daic ninh nyim ndortv cuotv gauh camv oc. Mv baac zorngv ninh lunx nyei ziouc mbuo baeng cuotv baeng cuotv ninh nor, mbuo miev naaic njang nzengc mi'aqv oc. Mv baac mv maaih deix miev, deix miev cuotv daaih aqv. Yaagorpc ninh gorngv naaic heuc mbuo naaic mbuo zuqc baeng cuotv miev oc, fai gorngv guangc nzengc zungv laih hopv nyei orqv nyei sic, liuz zuangx jienv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv, oix zuqc zuangx longx nyei lai nyei naaic hnangv nor. Mv zeiz sueih miev caux lai juangc jienv. Mbuo buatc naaic jienv nyei hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv sueih miev caux lai juangc jienv, mbuo zuqc baeng nzengc miev cuotv dongh mbuo nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Meih mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo daaih naaiv naaic mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo horpc zuqc hnamv jienv gorngv ih hnoi yie oix muangx Tin-Hungh waac, mangc gaax Tin-Hungh waac hnangv nor njaaux taux yie, mangc gaax yie zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc yienc hnangv nor kang yie nyei maengc, haaix nyungc oix zuqc yienc hnangv nor. Mbuo muangx liuz Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac mv daan gorngv goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, yienx jienv mbuo hnangv, mbuo zuqc mangc gaax mbuo hnangv nor ei jienv Tin-Hungh waac. Tin-Hungh waac naaic mbuo buatc hnangv nor dangv jienv ziex nyungc dongh mbuo haih zoux oix zoux nyei. Naaic hnangv nor nyei. Naaiv mv zeiz gorngv mienh buatc yie nor yie mv zoux hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh zanc-zanc buatc mbuo nyei. Mbuo zoux mv zoux naaic yiem Tin-Hungh mangc buatc mbuo nyei oc. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor nyei. Zorqv mbuo daaih mbuo mingh taux mv kang yiem mbuo sienx nyei jauv, hnangv nor mbuo ziangh naaic haih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Weic zuqc mv zeiz gorngv mienh buatc yie nor yie zoux. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo jiu-baang mienh mangc jienv yie nor yie zoux horpc Tin-Hungh hnangv. Mv mangc nor nyei buonv-deic maengc nor yie zoux haaix nyungc sueih binc yie zoux. Zorqv nyei hmuangv doic buatc jienv yie nor yie zoux ei Tin-Hungh hnangv. Mv buatc nor yie bingx jienv gem jienv zoux haaix nyungc sueih binc yie zoux. Mv zeiz hnangv nor oc. Weic zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv yie nyei. Yie zoux nyei nyungc-nyungc naaic oix zuqc horpc Tin-Hungh. Zorqv horpc Tin-Hungh nor dorh mienh a'hneiv Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo yaac a'hneiv meih nyei maengc aqv. Zorqv ninh mv a'hneiv Tin-Hungh wuov deix nor, ninh mbuo nzorng meih maengc hnangv. Ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh, ninh mbuo a'hneiv meih zoux nyei. Naaic meih zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh oc. Da'nyeic nyungc, mv daan gorngv mbuo oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac hnangv. Da'nyeic nyungc mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei waac oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yaagorpc ninh dorh Ziouv nyei waac mingh beiv taux gingx. Hnangv gingx nor hinc ganh oc, bun mbuo buatc oc. Gingx naaic mbuo mangc daaih hinc ganh bun mbuo buatc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, Tin-Hungh nyei waac daaih hinc taux mbuo nyei maengc. Hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, buatc Ziouv nyei oc, mbuo buatc hinc, gingx naaic se hinc ga'nyiec oc. Ziouv nyei waac naaic hinc gu'nyuoz. Ziouv nyei waac nuqv taux mbuo gu'nyuoz naaic, mv maaih dauh hiuv duqv mbuo gu'nyuoz hnangv nor, mv baac Ziouv nyei waac hiuv duqv nzengc. Weic naaiv nzunc baav mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, doix jienv hnoi Tin-Hungh nyei waac gorngv taux naaic dongh mbuo, yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac yie naaic hnangv nor. Se gorngv haaix kang yie hnangv nor nor, doix jienv hnangv nor. Mbuo buatc taux, sorng mbuo buatc oc, Janx niouv cie jiex ndaangc mbuo, mbuo qiex jiez ninh mbuo nor, aav dangh doix jienv mbuo doqc Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo zuqc mv duqv qiex jiez. Kungx hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh waac hnangv nor njaaux taux mbuo benx gingx oc. Yaagorpc ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Yaagorpc Sou da'1 zaang 22 yiemc. Sienx Yesu nyei mienh aeqv, haiz Ziouv nyei waac, zipv Ziouv nyei waac, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, liuz gorngv mbuo haiz naaiv deix, haiz naaiv deix, haiz naaiv deix, haiz gorngv mbuo gorngv mbuo zoux nyei leiz nyei, mv baac mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac ziangh, mv ei Tin-Hungh waac zoux. Mbuo mv haih hnangv nor gorngv nyei. Oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, yiem norm-norm dorngx, norm-norm hnoi, norm-norm ziangh hoc. Mv zeiz gorngv mv nqanx hnangv. Hnangv yie gorngv nor, haiz mv baac mv ei naaic, mv haih tengx duqv nyungc ganh. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv yie gorngv nor, haaix nyungc baac pou-tong nyei jauv baac mbuo haiz lorqc mbuo mv ei oc, mv haih tengx duqv nyungc mbuo. Yiem mbuo maengc hnangv nor mbuo zuqc ei. Hnangv yie gorngv nor, yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic, haaix nyungc hiuv duqv nzengc mv ei hnangv oc, dongh naaiv oc. Gorngv taux nyanc nyei ga'naaiv, gorngv taux sorngx qaqv ga'naaiv, gorngv taux haaix nyungc baac yie doqc taux ziex nyungc camv gormx fungc aqv. Naaiv deix nyungc hnangv mbuo nyanc gauh zoqc, mbuo sorngx qaqv camv deix, liuz nor mbuo nyei sin wangc siangx. Naaic hnangv nor, cuotv liuz naaic mbuo maaih nziaamv-fei mv wangc siangx mbuo yaac maaih nyei. Mv baac pou-tong nyei mienh mv wangc siangx naaic hnangv nor, mbuo nyanc nyei ga'naaiv ba'laqc camv jiex ndaangc, mbuo nyanc dorngc nyei ga'naaiv, mbuo mv sorngx qaqv ga'naaiv, m'deix naaic hoic taux mbuo nyei maengc. Cuotv liuz naaic mbuo maaih nziaamv-fei nyei baengc fai ziex nyungc mbuo nyei ong-taaix ngaeqv nyei baengc ziex nyungc naaic nziem nziaamv bun daaih taux mbuo, mv gunv mbuo haaix goux mbuo ganh longx mv baac maaih baengc yaac maaih nyei. Mv baac pou-tong naaic haaix dauh hiuv duqv naaic nyei orqc. Mv baac mv ei, yie zueiz jienv orqc, yie gorngv zueiz jienv buatc dieh nor buatc ga'naaiv camv nor nyanc mv nzormc. Niaa buatc korv-fiqv deix niaa guangc mv deix nor haiz mv oix guangc aengx nyanc deix naaiv. Buatc fu'jueiv nyanc mv nzengc aqv naaic mv oix guangc ndunh aengx nyanc dangh ndunh. Nyanc baac naaiv zueiz jienv huaav mbuo, mbuo mienh nyei waac gorngv zueiz jienv wuov, fei duqv, fei duqv, fei duqv, fei duqv, fei duqv. Mv baac yiem hnyouv mbuo hiuv duqv nzengc, mbuo mv ei hnangv nyei, hiuv duqv gorngv a'jang wuov yie zungv dingh mi'aqv oc. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Naaic yie gorngv eix leiz naaic, nzunc baav naaic mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo ganh mv ei hnangv. M'daaih hnangv yie nyei maengc yie gorngv mbuox mbuo naaic, mv zeiz gorngv yie mv hiuv duqv, yie mv ei hnangv. Liuz wuov nzunc hnoi naaic, yietc nzunc mingh taux ndie-sai biauv, lamh taux ndie-sai ziangh hoc naaic, o, gamh nziex gorngv mingh liuz ndie-sai gorngv, o, maaih maaih nziaamv-junc aqv loh, nziaamv-hlang aqv loh, nziaamv-gaam aqv loh, maaih zuqc guangc naaiv zuqc guangc wuov, zuqc guangc hnaangx, zuqc guangc naaiv nor, o, nzuonx daaih guangc i ziex hnoi longx gorngv fai nziaamv orv-junc mv duqv nyanc oc, dungz hmei maiv duqv nyanc oc, dungz nyei junc mv duqv nyanc oc. Nzuonx daaih gengh se hnangv nor zoux duqv longx gorngv fai aqv. Liuz yie hlaax nyeic jiex mingh aengx la'kuqv mi'aqv, aengx nzuonx mi'aqv. Kuv jiex deix dungz hmei dungz junc oc, da'junc jiex deix samx janx nor mbuo gorngv, mbuo oix nyanc naaic. Liuz mbuo nyei fu'jueiv heuc mbuo mv duqv nyanc nor, mbuox mv duqv, nqemh yie zoux domh mienh heuc yie mv duqv nyanc naaic. Mbuo hiuv duqv nyei haah, yie gorngv eix leiz aqv. Mbuo nyei fu'jueiv a'hneiv gorngv tengx mbuo gorngv, o, mv duqv nyanc naaic oc, bun meih ziangh duqv ndaauv deix. Gorngv nqemh zoux fu'jueiv gorngv mbuo heuc mv duqv nyanc naaiv, mv duqv nyanc wuov. Daic baac. Zoux haaix dauh meih mv haih daic nor, haaix dauh goux meih mv nzunc naaic? Hoic zuqc haaix dauh oc? Hoic zuqc ganh nyei maengc, hoic zuqc yiem ga'hlen dongh cau fiem taux mbuo nyei maengc. M'dauh fu'jueiv naaic ninh mbuox mbuo mv duqv nyanc naaic weic zuqc ninh cau fiem oc. Mv cau fiem deix maaih nyanc nyei baac ninh mv gorngv taux aqv. Yie gorngv eix leiz naaic, mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv oc, mbuo ganh mv ei hnangv. Hnangv Ging-Sou nyei waac nor nyei, naaiv kungx hoqc, kungx doqc, kungx haiz, kungx hiuv, kungx nzamc naaic mv gaux. Oix zuqc ei jienv zoux oc. Ei maaih eix leiz gorngv bun Ging-Sou yienc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo muangx liuz doz aengx nzuonx mingh oc, mbuo nzuonx mingh mbuo corngh mangc, mbuo nzuonx mingh mbuo laanh naaic gaax mbuo ih hnoi hoqc duqv haaix nyungc. Mbuo hnangv nor nyei, nyei dorn naaiv ninh mingh taux Janx nor, nzuonx mingh nor ninh hiuv duqv ziangx da'yietv jiex nyungc bieqc cie nor, ninh die naaic taux haaix nyungc aqv, meih hoqc duqv haaix nyungc? Ninh hoqc duqv daux gaux. Janx gorngv daux gaux jauv, mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv. Dieh norm buoqc zaangc gorngv hoqc taux daux gaux. Yie gorngv hnangv nor mbuo hoqc daux gaux ndongc haaix lauh? Hoqc duqv ih hlaax nyieqc hnangv nor meih daux gaux ndongc haaix hnangv nor daux gaux? Weic zuqc yie naaic taux ninh nyei, meih hoqc duqv haaix nyungc? Liuz bun ninh corngh aqv. Mv zeiz gorngv cai taux ninh gorngv ninh hoqc nyei mv duqv haaix nyungc. Mv baac yie oix bun ninh corngh jienv weic zuqc hiuv duqv baamh mienh nyei nqorngv-famv naaic, se gorngv mbuo mv dorh daaih jangx nor, mbuo hoqc liuz dieh norm buoqc zaangc mbuo jangx duqv mi'aqv. Weic zuqc hnangv nor yie hiuv duqv naaic zien, weic zuqc yie se gorngv yie naaic gaax mbuo, jiex daaih norm buoqc zaangc yie gorngv mbuox mbuo Tin-Hungh nyei waac tengx duqv biei nyungc mbuo oc. Tin-Hungh waac hnangv nor zoux nor, maaih camv nyei gorngv, o, mv dungx mangc yie oc. Dangh meih naaic ninh mv hiuv aqv. Weic zuqc yie jangx duqv meih zungv njaaux taux nyei hoc-dauh. Weic naaiv zorqv mbuo nzuonx mingh mbuo mv corngh, mbuo mv bungx muangx, mbuo mv mangc, mbuo gengh jangx duqv. Weic naaiv hiuv gorngv mbuo nor mv gaux oc, mbuo zuqc ei jienv zoux. Ei naaic maaih eix leiz gorngv bun Tin-Hungh waac yienc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo muangx liuz doz, mbuo nzuonx mingh, mbuo corngh, mbuo zaah liuz oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, liuz Tin-Hungh waac yienc mbuo nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv hnangv nyungc zeiv oc, yie mueic jieqv oc. Yie taux naaiv daaih yie buatc maaih dauh mienh cie yaauc gorx, yie haiz gengh feix duqv yie nyei cie hnangv nor ndongc naaic yaauc, se yie mueic jieqv gorx ninh nyei hnyouv hnangv nor hnamv. Liuz ninh haiz ninh mbuo zunh doz gorngv taux gorngv mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei oc. Nzuonx mingh hnangv nor yienx oc, yie cuotv ga'nyiec buatc dauh mienh cie gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh dauh mienh duqv cie longx nyei niouv, liuz bun ninh cie mv zuqc daic yiem wuov jauv, liuz bun ninh zuqc kouv, liuz ninh haih mingh haih daaih naaic longx nyei. Yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh bun ceix fuqv daaih bun ninh maaih hnangv nor. Yie gengh tengx ninh a'hneiv haic, tengx ninh mangc mbuox ninh a'hneiv, mv maaih yaac korv-fiqv hnyouv. Tin-Hungh nyei waac za'gengh yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei maengc mi'aqv. Mv zeiz gorngv, o, weic zuqc haaix nyungc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou ninh gorngv mienh a'hneiv, mbuo caux jienv mienh a'hneiv. Zeiz hnangv. Mienh maaih nzauh mbuo caux jienv mienh nzauh hnangv nor, mienh duqv siang-cie maaih haaix dauh a'hneiv, ninh mbuo a'hneiv oc, meih mv zeiz mueic jieqv, meih a'hneiv caux jienv ninh mbuo. Yie gorngv eix leiz Tin-Hungh nyei waac yienc maengc hnangv nor nyei. Hnangv nor, se gorngv mbuo Tin-Hungh nyei waac yienc mbuo maengc hnangv nor, Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor ziangh horpc, bun Tin-Hungh waac zuangx jienv mbuo. Se gorngv mbuo cuotv mingh mbuo haiz mienh gorngv daaih mv doix-diuc Tin-Hungh waac, mbuo gorngv, o, naaic mv zeiz Tin-Hungh waac, mbuo mv haih ei jienv naaic zoux, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei hnangv nor nyei, bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo kungx haiz liuz, o, gorngv duqv yaauc gauh lorqc, gorngv duqv longx gauh lorqc, gorngv daaih zuqc daaih yie nyei, daaih nyei auv gox yie mv baac lorqc, daaih auv gox mbuox ninh mv baac lorqc, yie mv gaengh mingh ninh auv gorx daaih fai ninh nqox gorngv mbuox yie mv baac lorqc. Haiz yie gorngv lorqc, mv maaih haaix dauh mbuo mienh gorngv taux Tin-Hungh waac mengh nyei hnangv nor gorngv taux. Liuz zuqc taux mbuo naaic mv dungx mangc taux gorngv, o, hnangv nor, Tin-Hungh waac naaic hnangv gingx nor, bun mbuo mangc mbuo ganh. Mv zuqc nzauh taux mienh tengx mbuo mangc nyei. Zinh ndaangc mv maaih gingx nor, heuc mienh tengx mangc oc. Mienh mv zingx nor, mienh mangc liuz maaih mienh mv gorngv mbuox meih. Mv baac gingx naaic ninh mv haih gorngv waac oc, ninh hnangv nor aengv daaih hnangv nor hnangv. Ih zanc maaih deix mienh mv oix ninh mbuo maaiz gingx daaih aengv mbuo. Yie ba'laqc hlo haic maaiz gingx daaih zoux jaic deix oc, nyungc gingx naaic zoux maiv gauh faix deix. Ninh mbuo oix hnangv nor ziangh, mv oix mangc gingx dongh aengv zien nyei gingx oc. Hnangv ih zunh nor yie gorngv zaqc nyei mbuox mbuo, maaih deix gorngv, O, gorngv duqv ndongc naaic zaqc naaic mv oix. Oix gorngv daaih yiem ngau deix daaih piun jienv deix yie nor daaih gauh longx deix mv bei lorqc. Mv baac weic zuqc hnamv oc, mv maaih hneiv waaic sic, hnamv longx nyei sic mbuox taux mbuo naaic zaqc nyei hnangv nor. Jienv nyei mbuo, mbuo mangc taux oc, ei jienv Tin-Hungh waac naaic, mbuo zuqc longx-longx nyei zaah ganh oc. Liuz mbuo mangc hnangv mbuo mangc gingx hnangv yie gorngv nor, yie mv zuqc gorngv taux gingx nyei jauv haaix maah. Longc Ziouv nyei waac naaic zoux gingx daaih zaah taux mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh waac naaic cing gorx mengh gorx naaiv. Naaiv mbuo ganh hiuv duqv hnangv haaix nor nyei, mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, mbuo ganh hiuv duqv nzengc. Naaiv benx sic jeiv nyei maengc oc, private life. Sic jeiv maengc naaic mv maaih haaix dauh buatc mbuo nyei. Yiem biauv dongh mbuo kungx naaic, mbuo nyei maengc hnangv nor, Tin-Hungh gingx naaic hnangv nor ziux taux mbuo oc. Mv zeiz gorngv yiem mbuo biauv ganh nyungc, mienh mv mangc taux ganh nyungc, yiem domh zuangx ganh nyungc. Mbuo naaic se gorngv mbuo gorngv waac mbuox mbuo auv hnangv nor, yiem domh zuangx mbuo yaac yiem biauv yaac hnangv nor, yiem haaix ndau hnangv nor. Maaih kaeqv mienh yiem biauv mbuo caux mbuo auv gorngv waac hnangv nor, yiem mbuo buonv-deic maengc mbuo ganh naaic zuqc hnangv nor. Mv zeiz gorngv, O, maaih mienh kaeqv, Fin-saeng aac, longx nyei saah? Liuz daaih nor, Aa yaa! Se gorngv maaih fin-saeng longx nyei saah nor, Aa, meih dauh die longx nyei saah? Wuov, meih nqox zungv laaic duqv meih dorngc, bieqc dorngc biauv nor loh. Meih nyei qiex ndongc naaic longx ndongc naaic gaam naaic, mangc mv duqv norm biauv zuqc hnoi-hnoi nzuonx aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv nyei haah? Naaiv naaic dongh wuov nyungc mienh nyei haah, haaix ndau baac, ih hnoi mbuo gorngv maaih zoux hlo nyei mienh, maaih mengh hoc mienh, mbuo zoux ganh nyungc. Pou-tong mbuo ganh hmuangv doic ganh nyungc, mv zeiz oc. Buatc mienh zoux duqv longx gorx, buatc caux mienh nyei hmuangv doic buatc gorngv waac longx gorx, mv zeiz oc. Caux mienh auv buatc gorngv waac longx gorx, caux mienh nqox buatc gorngv waac longx gorx, mv baac caux mbuo ganh nyei hnangv nor. Naaiv yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, naaiv benx buonv-deic nyei maengc gingx ziux naaic hnangv nor. Mbuo horpc zuqc naaic, yie gorngv mbuox mbuo, zoux auv zoux nqox mienh naaic, mv gunv lungh ndiev tongx nimc nzengc mbuo oc, mv maaih jaax-zinh bun mbuo, se gorngv mbuo auv mbuo nqox mv tongx nimc mbuo. Jienv jiex naaic yiem mbuo fatv jiex nyei mienh naaic, naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor mbuo mangc taux oc. Mbuo nzuonx seix coux meih bueix jienv coux naaic, maaih dauh mienh gorngv meih longx haic, longx haic, longx haic, mv maaih jaax-zinh lorqc. Mv baac meih fu'jueiv gorngv meih longx haic domh mienh, maaih jaax-zinh jiex bun meih. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux naaiv. Naaiv naaic mbuo nyei sic jeiv nyei maengc, private life oc, mv zeiz domh zuangx nyei maengc. Yaagorpc gorngv naaic, haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux se hnangv dauh mienh longc gingx mangc liuz ganh nyei hmien, mangc liuz mv baac mangc liuz zanc mingh mi'aqv, la'kuqv nzengc ninh mbuo nyei hmien mueic hnangv nor. Maaih leiz gorngv haiz Tin-Hungh nyei waac njaaux taux yie gorngv, O, zoux die mienh hnangv nor. Naaiv mv zeiz njaaux taux mbuo hnangv, corc mv maaih Tin-Hungh waac ninh mv hiuv duqv nor zoux. Yie buatc nyei die zoux, yie zuotc jienv zoux fai oc. Maaih nyungc baav mbuo nyei die zoux zuqc nyei, nyungc baav mbuo die zoux dorngc. Mbuo mienh mbuo hiuv duqv oc, mbuo buatc zinh ndaangc gox baan nqaeqv ninh mbuo fu'jueiv, nqaeqv ninh mbuo auv nor, ninh mbuo ga'nziex mbuo loh, mbuo maiv doic aqv. Mv zeiz hnangv nor. Liuz ninh mbuo hnamv mbuo fai ninh mbuo muangx mbuo naaic weic zuqc ninh mbuo gamh nziex naaic, mv zeiz dongh wuov hnamv nyei jaa oc. Ninh mbuo muangx, ninh mbuo mbuoqc, ninh mbuo ei naaic weic zuqc ninh mbuo hnamv nor oc. Meih gorngv waac longx nyei ninh mbuo yaac haiz nyei. Yie naaic yietc dauh hnangv nor naaiv njaaux ziex nyungc taux yie oc, weic zuqc yie gorngv waac naaic mbui mi'aqv, mv gaengh zuqc daaih mbui mi'aqv oc. Naaic maaih haaix nyungc aengx gauh excited naaiv gauh mbui deix oc. Naaic nyei dorn naaic ninh suonc nyei oc. Nyei dorn naaic ninh muoc mbuo naaic gorngv haaix nyungc ninh gorngv waac suonc nyei. Zinh naaic yie mbuox ninh gorngv, Mv duqv zuangv yie oc, mv duqv zuangv yie oc. Yie daaih njaaux ninh ba'laqc jiex ndaangc mv bung mi'aqv oc. Yie mingh mv bung liuz naaic yie mbuox ninh, Suonc bun sieqv dorn oc, suonc bun sieqv dorn naaic. Mv zuqc ninh muoc mbuo zuoqv deix ninh mv baac ninh suonc gorngv, gorngv waac longx gorngv mbuox ninh. Yie zungv haiz gorngv mbuox ninh, Loz-hnoi deic-bung naaic meih hiuv duqv nyei, ninh mbuo zungv hnangv nor zoux meih loh. Mv baac mbuo hiuv duqv suonc daaih nor mbuo mbuox ninh gorngv, O, zeiz maaih zuqc suonc bun meih muoc nyei. Zuqc gorngv waac longx nyei mv baac mv dungx bun ninh mbuo ba'laqc fongv meih, caaiv meih. Yie corc hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic mbuo buatc oc, naaiv jienv nyei zorqv Ging-Sou nyei waac ziux zuqc mbuo oc. Mv gunv mbuo zoux die mienh, zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, zoux fu'jueiv mienh, haaix nyungc mbuo zoux baac zoux gong-bou nyei mienh fai ziux zuqc mbuo mangc gaax hnangv norm dorngx zuqc yienc naaic, mbuo zuqc yienc oc. Naaic mv zuqc gorngv, O, naaic hnangv nor nyei, mangc gaax Tin-Hungh waac hnangv nor, mv dungx la'kuqv oc. Maaih deix mienh haiz zunh ninh gorngv, O, yie nzuonx mingh nor zoux longx nyei die lorqc. Nzuonx mingh hnangv daaih nzuonx loz nyei sic mi'aqv. Maaih deix mienh gorngv nzuonx mingh nor, yie haiz nor, yie nzuonx mingh gorngv mbuox nyei auv laengz zingh lorqc. Yie gorngv mbuox nyei auv yie hnamv ninh lorqc. Mv baac mv gorngv aqv, nzuonx mingh haiz liuz nor hnamv jienv gorngv lorqc, nzuonx mingh mv gorngv mi'aqv. Liuz nzuonx seix mingh nor gorngv aqv, mv baac mbuox jiez daic mv baac ninh muangx mv haiz mi'aqv. Yie nor naaic mbuo piatv nyei, naaic yie gorngv eix leiz naaic mbuo hiuv duqv yie gorngv nyei haac. Mv dungx mangc liuz gingx oc, mv yienc nyei. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo daaih zueiz yiem naaiv 10 hnyangx fai ni, daaih dongh wuov dauh mienh mv yienc. Naaic mv haih hnangv nor nyei, mbuo zuqc yienc jienv nyei. Mbuo mangc liuz mbuo zuqc zorc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mangc liuz gingx oix zuqc tengx duqv mbuo, zuqc zorc. Hnangv nor, nyungc baav naaic mbuo zorc ziex nzunc, zorc ziex nzunc, zorc ziex nzunc nyei, zuqc zorc jienv mingh. Maaih deix naaic mbuo zorc liuz, zorc liuz zuqc zorc jienv mingh. Ging-Sou naaic hnangv zuqc hnangv nor haih zoux yienc mbuo nyei maengc oc. Ging-Sou nyei waac naaic hnangv gorngv nor, hnangv gingx tengx mbuo, mv daan hnangv gingx tengx mbuo hnangv, mv baac Ging-Sou naaic ninh gorngv daaih naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh mbuo gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic daaih gorngv sienx liuz duqv mi'aqv lorqc. Mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac duqv mi'aqv, naaic daaih sienx Tin-Hungh mi'aqv lorqc. Mv maaih nyungc yienc ninh mbuo nyei maengc oc. Mv baac gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv, zoux nyei sic daaih mv yienc, ziangh nyei maengc daaih mv yienc, mv buatc maaih yienc ganh nyungc. Ging-Sou ninh gorngv, mv zeiz haiz mienh duqv fuqv oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh zoux oc, ei jienv zoux duqv fuqv, mv zeiz gorngv haiz duqv fuqv nyei. Mbuo daaih naaiv nor mbuo zoux leiz nor, mv zeiz gorngv mbuo duqv fuqv mbuo haiz oc. Mv baac ei jienv zoux wuov deix naaic duqv fuqv. Yaagorpc Sou da'1 zaang 25 yiemc gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei ziouc duqv orn-lorqc, duqv fuqv oc. Duqv orn-lorqc nyei mienh naaic, haiz liuz ei jienv zoux nyei mienh. Mv zeiz gorngv haiz liuz, haiz liuz, haiz liuz, mv baac mv ei jienv zoux. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nyei waac naaic, mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc haiz, mbuo zuqc muangx, oix zuqc zipv, yaac oix zuqc ei jienv zoux. Dorh daaih mbuo doqc liuz oc, dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, buangh zuqc sic mbuo haih ginv oc. Naaiv hnangv nor nyei, yie jangx zuqc gorngv mbuox mbuo, maaih nzunc yie maaiz nyei singx, yie gorngv mbuox mbuo nyei haih la'kuqv oc, yie a'ndorm nzaaux nyei hmien yie aengx jangx zuqc naaic. Nor ga'naaiv zorqv yie ga'baeqc liemh nzunc nor, yie liuz mv haih la'kuqv oc, yie mbuox mbuo, mbuo naaiv zinh ndaangc yie naaiv lauh deix oc, zinh ndaangc yie nyei singx wuov norm ga'naaiv wuov, yie wuov gu'nyuoz singx wuov norm ga'naaiv wuov, torngv jienv ga'naaiv wuov, norm ga'naaiv waaic mingh. Liuz yie mingh wuov huox maaiz norm ga'naaiv oc, norm ga'naaiv yie maaiz i norm 14 ndorn nyaanh. Liuz yie maaiz jienv i norm 14 ndorn nyaanh, mbuo hiuv duqv nyei huox wuov, ih zanc wuov Home Depot wuov naaic, mbuo yiem mingh taux mbuo dapv nyaanh nor, nyaanh ganh ndortv ga'ndiev daaih mbuo ganh zorqv oc. Liuz yie check, liuz yie cuotv liuz, liuz yie dapv jienv nyaanh oc, liuz yie mangc ga'ndiev, buatc maaih 14 ndorn nyaanh nyei ga'ndiev oc. Maaih deix mienh gorngv, O, laengz zingh haic Tin-Hungh aac, mv deix 14 ndorn nyaanh naaiv daaih deix yietc mouh setv dorh jiex yie maaiz wuov, mv zuqc maaiz zungv baeqc duqv meih loh. Nzuonx mingh nor, se gorngv meih hnangv nor zorqv jienv nzuonx mingh nor, haaix zanc meih nzaaux hmien, waan wuom faaux meih hmien nor, mangc jienv naaiv ga'naaiv yangh nyei ga'ndiev nor, yaac yie nimc nor ga'naaiv daaih, yie mv bun nyaanh aqv. Yietc liuz hnangv nor mingh oc. Liuz naaiv yie hnyouv yietv buatc hnangv yie daaih mv maaih dorngx cai oc. Yie gorngv, O, naaiv mv zeiz nyaanh, yie zorqv daaih cunv Janx mingh. Janx wuov youh geuh ndaangc nor gorngv shock, nor gorngv, O, naaiv haaix dauh nyaanh? Yie gorngv, O, haaix dauh benx la'kuqv yie naaiv? Nor gorngv naaic, mv hiuv duqv haaix dauh nyei. Yie gorngv, Corc maaih mienh nzuonx naaic nor, oc, maaih mienh nzuonx naaic nor, daaih ninh mbuo nyei oc. Maaih mienh nzuonx naaic nor, mv hiuv duqv mbuo nyei huox hnangv nor zoux oc, sueih binc mbuo oc. Mv baac naaic mv zeiz nyei nyaanh. Liuz yie zorqv nyei nyaanh dapv jienv liuz nzuonx mingh, yie haiz a'hneiv nyei yiem hnyouv oc, weic zuqc yie mv nzunc hnoi yie longc naaiv hnangv nor. Liuz yie haih gorngv mbuox mbuo, mv zeiz naaiv nzunc nzunc yie nzaaux hmien, yie jangx zuqc norm ga'naaiv naaic mv zeiz, yie mv zingx. Norm hoc naaic yie maaih yietc norm qangx, yie gorngv, O, zuqc zorqv jienv maiv dauh buatc oc naaic. Yie naaiv ga'ndiev nyei nyaanh ndortv njiec naaic, nyei nyaanh maiv dauh buatc, zorqv dapv jienv mbuoqc mingh duqv mi'aqv, hnangv nor daaih sung mi'aqv oc. Mv baac nyei hnyouv hiuv duqv nyei. Yie gorngv leiz dongh norm coc naaic, Tin-Hungh nyei waac zuqc zoux gunv meih nyei maengc oc. Gorngv mbuo zuqc zoux zingx nyei. Mbuo daaih hnangv nor nyei. Liuz nor yie gorngv eix leiz hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac zuqc hnangv nor, dongh maiv maaih dauh buatc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hnangv nor, hnangv haih hnangv nor ziangh. Ninh nyei waac naaic zuqc hnangv nor nyei. Mbuo mv haih zoux lorqc, tov Singx Lingh bun mbuo haih jangx jienv, haih hoqc daaih, haih ei jienv dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo haih ei jienv naaic zoux. Hnangv nor nyei. Naaiv naaic hnangv nor oc, maaih ziex nyungc maiv maaih dauh buatc mbuo zoux nyei oc. Mv baac Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv nyei. Mv maaih dauh hiuv, mv baac meih ganh hiuv nyei oc. Meih nyei maengc naaic meih haih ziangh hnangv nor kungx nyei fai? Bun meih gorngv meih mv zuqc nzauh taux nyungc, Janx nyei waac heuc clear conscience. Meih nyei maengc naaic meih hnangv nor mv maaih nyungc nzauh taux, mv maaih nyungc dorh mienh buatc taux meih ga'nziex meih nyei maengc fai gorngv, O, nzauh jienv hnangv nor, meih haih hnangv nor ziangh nyei fai oc? Maaih mienh haiz Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac, mv baac mv ei jienv zoux. Kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux, se mv zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Hiuv duqv baengc, mv nyanc ndie, zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Janx bun ndie an jienv biauv zoux mv cuotv haaix nyungc bun mbuo. Mbuo zuqc nyanc nyei, nyanc mv horpc, zuqc lorz diuh nyungc daaih nyanc duqv horpc bun mbuo. Da'faam nyungc mbuo mangc taux, mv daan gorngv mbuo zipv Ziouv nyei waac liuz, mbuo dorh Ziouv waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc hnangv, mbuo zuqc douc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac daaih liuz nor, mbuo mv mbuox mienh taux Tin-Hungh waac nyei. Mbuo zipv liuz Ziouv nyei waac, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh oc, mbuo zuqc, mbuo hoqc douc Ziouv nyei waac. Maaih deix gorngv, Yie mv haih gorngv haaix nyungc lorqc, nzuih mv zuqc gorngv duqv nyei oc. Maaih deix naaic longc meih nyei maengc. Se gorngv meih mv haih zoux haaix nyungc, meih hnoi-hnoi daaih buoqc zaangc oc. Norm-norm buoqc zaangc coc meih daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, meih nzuonx seix mienh hnangv nor gorngv, m'dauh mienh hnangv haaix nor. Se gorngv meih yietc nyungc mv haih zoux, yietc nyungc mv haih gorngv mbuox mienh, mv baac taux buoqc zaangc coc meih hnoi-hnoi daaih buoqc zaangc, meih nzuonx seix meih sienx gorngv mienh hnangv nor gorngv taux meih maengc. Meih mv zoux diuh nyungc oc, meih mv zoux waaic sic, mv zoux orv sic, meih nzuonx seix mienh hnangv nor gorngv taux meih maengc, meih hnamv daaih oc. Yie sienx gorngv meih nzuonx seix nor, mienh gorngv yietc nyungc naaic, meih nyei maengc naaic ziepc zuoqv nyei. M'dauh mienh naaic, yie hiuv duqv yietc ziepc zuoqv nyei weic zuqc yie buatc ninh ziepc zuoqv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv hiuv duqv haaix nyungc mv baac hnangv nor nyei oc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, Ziouv nyei waac naaic, yie hnangv yie gorngv lorqc, benx sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv daan gorngv mbuo nzunc baav naaic mbuo mv zeiz gorngv zanc-zanc longc nzuih zunh oc, douc Tin-Hungh waac mv zeiz longc nzuih zunh longc mbuo nyei maengc. Mbuo zoux nyei sic yiem norm-norm dorngx mbuo caux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, Mbuo nyei doic, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv doic naaic nyungc-nyungc naaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei, mbuo zoux naaic ninh mbuo mangc duqv hiuv, ninh mbuo mv zuqc gorngv zanc-zanc zunh mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo mangc nyei. Mangc gaax mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux, nzunc baav mbuo zungv mv zuqc gorngv oc. Mv baac ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei maengc nyei. Mbuo maengc naaic gorngv gauh mbui jiex mbuo nyei nzuih haih gorngv mbuox ninh mbuo oc. Naaic hnangv nor nyei, yie gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor. So Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yaagorpc ninh gorngv, haaix dauh funx ninh ganh sienx duqv longx mv baac maiv gunv jienv ganh nyei nzuih nor, se kungx nduov ganh hnangv. Ninh sienx nyei jauv se maiv lamh longc aqv. Ei Ziouv Tin-Hungh mangc oc, mbuo sienx duqv horpc, zoux cing-nzengc nyei hnangv naaiv, buatc guh hanh dorn fai caux auv-guaav ndortv naanc, oix zuqc goux, yaac oix zuqc goux jienv ganh, maiv bun baamh gen nyei haaix nyungc jauv guoqv mbuo laih hopv. Yaagorpc Sou da'1 zaang 26 yiemc taux 27 yiemc oc. Gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv zeiz gorngv zoux benx leiz, mv baac gunv duqv ganh nyei mbietc. Gunv duqv ganh nyei mbietc, mv daan gunv duqv ganh nyei mbietc hnangv oc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv zoux longx bun mienh da'nyeic nyungc oc, liuz goux ganh cing-nzengc. Mv deix buo nyungc naaiv maiv haih zoux oc. Meih gunv duqv meih mbietc, haaix dauh haih gunv duqv ganh nyei mbietc nyei oc? Weic zuqc naaic meih ganh nyei mbietc nyei. So meih oix gan longx Tin-Hungh naaic gunv meih nyei mbietc. Mbuo nyei mbietc naaiv gorngv ziex nyungc orqv nyei siec, gorngv-baeqc, gorngv huaang, gorngv jaav, gorngv doz, gorngv ziex nyungc mbuo mienh waac camv gorngv yie zungv gorngv hingh aqv oc. Mv fai mbuo gorngv ceng, gorngv orn, gorngv nunz, gorngv kuinx, gorngv ceix. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux oc. Mbuo nyei mbietc hnangv nor zuqc gunv longx mbuo nyei mbietc. Mv zeiz nor mbuo gorngv ziex nyungc. Liuz nor mv daan hnangv zoux longx bun mienh. Ninh gorngv i nyungc auv-guaav caux guh hanh mienh. Mv deix guh hanh mienh caux auv-guaav mienh naaic ninh mbuo mv haih jauv nzuonx oc. Meih zoux bun ninh mbuo nor, ninh mbuo mv haih jauv haaix nyungc nzuonx bun meih, ninh mbuo mv haih winh haaix nyungc bun meih aqv. Se gorngv meih gengh oix zoux bun mienh naaic, mv dungx bun mienh winh nyei. Naaiv hnangv nor mbuo mienh naaic, yie buatc loz-hnoi mienh yie mangc oc, yie zaah mangc hnangv nor, corc yie mangc mangc gaax zuqc mv zuqc mbuo hnamv gaax oc. Liuz mbuo loz-hnoi mienh naaic, zorqv mbuo nyanc hnaangx nyei mienh nor, yie heuc meih daaih nyanc donx nor, mangc daaih deix mienh haih zoux donx bun yie nyanc nyei oc. Liuz nor yie heuc ninh mbuo hnangv. Daaih mangc daaih mienh mv haih zoux bun yie daaih nor, ninh mbuo mv heuc, ninh mbuo buic gong nyei. M'deix nor ninh mbuo duqv nyanc naaic heuc yie, yie duqv nyanc heuc ninh mbuo nor, daaih wuov deix nyanc bieqc nyanc cuotv oc. Mbuo jangx duqv haaix, cing-jaa yinh wuov, Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo, heuc cuotv mingh wuov laangh horngc oc, dongh mv haih winh haaix nyungc meih wuov deix, dongh deix heuc ninh mbuo daaih caux nyanc aqv. Mv zeiz gorngv deix naaic nyei doic maah, ninh mbuo heuc donx yie nyanc donx, yie heuc ninh mbuo nyanc donx, ninh mbuo laaic dongh nyungc. Nyungc naaic meih nyei zingh nyeic daaih duqv mi'aqv oc, weic zuqc ninh mbuo bun donx meih nyanc, meih bun donx ninh mbuo nyanc, meih nyei zingh nyeic daaih dongh naaic hnangv. Meih mv zeiz siou jaaix ga'naaiv weic Tin-Hungh. Mv baac ninh gorngv leiz nor, jienv nyei oc, bun mbuo zoux longx bun mienh dongh mv haih jauv nzuonx bun mbuo. Mbuo maaih ziex dauh, yie gorngv taux mbuo zinh ndaangc mbuo haiz taux jienv Zong Guoqv deic-bung oix zuqc longc dienx taaih nor, ih zanc yie jiex daaih hnoi yie mangc taux oc, mbuo maaiz 20 norm dienx taaih fungx nzuonx bun Zong Guoqv mienh. Oc, liuz mbuo buatc taux haaix buonc mienh, haaix dauh mienh tengx mbu'ziex norm oc, mbuo maaih deix zungv jangx duqv mbuo tengx fai mv tengx. Mv baac wuov zeiv corc maaih jienv gorngv mbuo tengx hnangv nor hnangv nor, weic zuqc deix mienh mv maaih haaix dauh winh haaix nyungc, mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv mbuo bun haaix nyungc. Mv baac mbuo bun oc, weic zuqc mbuo maaih hnyouv oix mbuox mbuo taux Tin-Hungh kuv fienx. Yie gorngv eix leiz hnangv nor nyei, bun weic zuqc mv hnamv taux haaix nyungc duqv nzuonx oc, hnangv nor nyei. Naaiv naaic mv daan hnangv oc, ninh gorngv taux nqa'haav laai nyei oc, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc goux ganh cing-nzengc oc, bun mv maaih haaix nyungc haih guoqv zuqc mbuo, baamh gen nyei jauv haih guoqv zuqc mbuo laih hopv nyei jauv. Buo nyungc naaiv mbiuv gorngv taux gorngv zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh fai sienx Tin-Hungh mienh oc, gunv duqv ganh nyei mbietc fai gunv duqv ganh nyei nzuih. Weic zuqc nzuih naaic gorngv cuotv ziex nyungc hnyouv oc, nzuih gorngv cuotv naaic hnyouv nyei jauv nyei. M'dauh mienh mv zeiz gorngv nzuih sietv oc, nzuih siepv hnangv. Mv baac naaic ninh gorngv cuotv naaic yiem ninh hnyouv naaiv dongh nyungc, hnyouv buangv nzengc haaix nyungc nzuih gorngv cuotv haaix nyungc naaic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. So mbuo nyei nzuih gorngv cuotv dongh mbuo nyei hnyouv nyei jauv. So mbuo mangc gaax mbuo nyei nzuih gorngv cuotv haaix nyungc. Da'nyeic nyungc maaih hnyouv cau fiem taux mienh dongh mv haih winh haaix nyungc bun mbuo, doh naanc nyei mienh fai dongh deix naaiv, mbuo zuqc cau fiem taux ninh mbuo. Mv daan hnangv oc, mbuo zuqc goux jienv ganh bun mbuo mv bun baamh gen nyei ga'naaiv waaic jauv guoqv zuqc mbuo oc. Weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo sienx ninh mienh zuqc zoux cing-nzengc nor. Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh oc. Naaiv benx mbuo mbiuv, haaix dauh haih daaih benx cih cunx ndorqc nyei. Naaiv hungh hec gorngv bun mbuo ndorqc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, zorqv mbuo gengh sienx duqv longx hnangv nor fai mbuo gunv duqv mbuo nzuih nyei fai? Fai mbuo buangh zuqc mienh da'yietv nzuonx nzunc ga'baeqc mi'aqv. Maaih deix mienh yie buangh zuqc ninh, yie oix simv haaix oc, mv baac simv daaih mienh gorngv mbuo zoux maux nor, mv oix simv. Mv baac maaih deix mienh buangh zuqc da'yietv jiex nzunc hnangv ga'baeqc mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac mv doix-diuc oc. Maaih ziex dauh mv buatc ziex hnyangx, buatc zuqc da'yietv nyungc ga'baeqc mi'aqv. Mv zeiz gorngv buangh laaic longx nyei sic fai hnangv nor. Maaih deix mbuo gorngv mv zeiz hnangv nor, buangh da'yietv jiex nzunc hnangv, gorngv longx nyei sic mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, gorngv zingx nyei jauv, gorngv zien nyei jauv, gorngv horpc nyei jauv, mv zeiz buangh zuqc da'nyeic. Zorngv mbuo zaah taux baamh mienh nyei sin nyei jauv, mbuo mangc hiuv nyei oc. Mienh naaic ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo gorngv zien zien naaic, ninh mbuo nyei m'zing mangc nyei dorngx, ninh mbuo m'zing nqipv nyei dorngx, ninh mbuo buoz dorngx, ninh mbuo mangc naaiv mangc wuov fai ni, fai ninh mbuo gorngv ninh mbuo mangc jienv meih gorngv fai ni, fai ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo sin dongz nyei jauv. Zorngv mbuo zaah taux naaiv deix buoz zaux jauv naaic, ninh mbuo mangc duqv hiuv deix nyei. Ninh gorngv zien weic naaiv paaiv sic Janx naaic, ninh mbuo haaix dauh zaah taux naaiv, ninh mbuo zueiz jienv jiex, ninh mbuo mangc taux naaic meih zoux nyei sin dongz, ninh mbuo mangc, ninh mbuo zueiz jienv mienh ga'hlen mangc naaic, ninh mbuo hiuv duqv deix nyei. Weic zuqc mbuo baamh mienh hnangv nyei, ih zanc naaiv maaih deix nor ninh gorngv, Ov, lorz duqv, ninh mbuo dorh ga'naaiv naetv jienv mbuo, mbuo jangx zengv hnangv. Ninh heuc lie detector nor, zorqv ga'naaiv naetv jienv mbuo nyei hnyouv oc. Se gorngv ninh mbuo naaic gaax meih mbuo heuc haaix nyungc nyei, mbuo heuc Yauh Sing oc, zuqc nyei. Nor ninh ga'naaiv zaqc nyei mingh. Liuz ninh gorngv daaih meih gorngv-baeqc nor, meih hnyouv mbongc yaac mv fih hnangv aqv. Norm ga'naaiv ziouc zoux faaux nyaiv faaux nyaiv njiec nyei. Liuz ninh hiuv duqv dauh mienh gorngv-baeqc mi'aqv. Janx ninh mbuo ndongc naaic nor, ninh gorngv, Ov, naaiv naaiv gengh katv jiex oc, naaiv naaiv gengh zuqc jiex, mv maaih dorngx mienh cai oc, weic zuqc norm ga'naaiv mv haih tengx. Mv baac baamh mienh mv baac ninh mbuo haih mangc duqv nyei. Tin-Hungh ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc oc. Mbuo mv gaengh gorngv cuotv ninh zungv hiuv duqv nyei. Weic naaiv jienv ninh nyei mbuo zuqc goux jienv ganh. Mv daaih naaiv gunv jienv mbuo nyei mbietc. Mbuo cau fiem taux mienh dongh ninh mbuo mv haih jauv, mv haih winh bun mbuo nyei. Weic naaiv mv daaih hnangv goux jienv dongh mv bun baamh gen ga'naaiv haih guoqv zuqc mbuo oc. Yiem naaiv mbuo deic-bung gengh maaih ziex nyungc gengh haih guoqv zuqc mbuo ih zanc. Maaih deix guoqv zuqc, maaih deix corc mv gaengh guoqv zuqc oc. Goux jienv bun mbuo mv duqv guoqv zuqc nyei. Yie buatc oc, loz-hnoi Janx nyei waac gorngv oc, mbuo caux juv bueix ndongc haaix duqv juv muo. Ninh mbuo gorngv oc, Janx nyei waac hnangv naaiv gorngv. Maaih deix nor mv caux juv bueix oc, mingh fatv deix juv fengx liuz dueiv oc, juv muo haih ndaix naetv zuqc mbuo nyei. Zoux mbuo simv fatv simv go deix oc, taux fatv deix oc, nor ninh mbuo fengx ninh mbuo dueiv, mbuo zuqc simv go deix. Zaih zanc nziouv zanc ninh mbuo fengx juv muo naetv zuqc mbuo. Naaic hnangv nor nyei. Zoux mbuo mangc taux naaic mbuo nyei maengc hnangv nor, mv deix buo nyungc naaiv benx mbiuv taux gorngv mbuo gengh haih mangc duqv cuotv hnangv nyei. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, maaih ziangh hoc oc, mbuo douc Tin-Hungh nyei waac naaic hungh heic nyei longc nzuih oc. Nzunc baav naaic mbuo buangh zuqc mienh, maaih dauh jiu ong ninh gorngv, maaih dauh mienh naaic gaax ninh, Sienx Yesu naaic hnangv nor sienx naaic. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh koi jauv daaih bun mbuo naaic, mbuo hnangv nor ninh gorngv, ninh gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh tov tengx ninh daux gaux deix. Mv dauh mienh gorngv ninh hnangv nor naaic taux ninh, sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor sienx. Maaih deix mienh hnangv nor naaic taux, mv baac ninh mbuo corc mv maaih daamv, corc mv gaamv gorngv mbuox fai mv haih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor sienx. Weic zuqc ninh mbuo sienx daaih mv ei jienv ninh mbuo sienx nyei. Mv baac zorqv mbuo sienx ei jienv mbuo sienx nyei oc, nor mienh hnangv nor yietv naaic taux Tin-Hungh bun qangx mbuo naaic, mbuo gengh gorngv sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv nor sienx aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux zorqv Tin-Hungh koi gaengh mbuo zuqc gorngv Tin-Hungh waac. Baulo ninh gorngv, Tov mbuo tengx yie daux gaux deix weic bun yie mbuo mingh taux norm saengv bun Tin-Hungh koi nqoi gaengh, bun yie mbuo haih zunh kuv fienx. Zunh kuv fienx zuqc mienh mborqv, zuqc mienh zorqv wuonx loh, zuqc mienh zoux doqc, mv baac ninh mbuo zunh kuv fienx oc, mbuo buatc nyei. Ih zanc naaiv maaih deix ninh gorngv mv duqv zunh kuv fienx, zunh kuv fienx nzaaux jienv mienh nzorng. Laaix mienh nzorng hnangv, mv zunh kuv fienx mi'aqv. Laaix jienv nzaaux jienv mienh mv a'hneiv ninh mbuo mv zunh kuv fienx mi'aqv. Maaih camv nyei oc, oix zunh bun mienh a'hneiv, oix zunh dongh mienh oix muangx nyei. Mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo oc, mbuo douc Tin-Hungh nyei waac mienh aeqv, douc joux waac naaic, yie gorngv mbuox mbuo oc, zunh joux waac naaic yie zungv naaic oix longc, mv baac yie longc guenx mingh. Liuz yie daaih haaix zanc longc oc, zunh doz mienh naaic hnangv nor gorngv. Zunh nyei eix leiz naaic hnangv nor, loz-hnoi mienh naaic, mv dauh mienh haiz dien jauv liuz, dorh daaih zunh mbuox meih. Zuqc deix yaac maaih, maaih deix mv zuqc baac ninh zunh mi'aqv. Hnangv mienh zunh meih mengh dauh nor, zunh deix zuqc deix mv zuqc deix zunh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv zeiz zunh hnangv nor oc. Mbuo naaic zien-zien Ging-Sou waac heuc mbuo zuqc benx douc Tin-Hungh nyei waac. Douc naaic yietc mouh yietc setv Tin-Hungh gorngv hnangv nor gorngv, mbuo dorh daaih hnangv nor gorngv. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo mv dungx hnangv nor gorngv. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor gorngv, yietc mouh setv hnangv nor nyei. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, meih mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx bun baamh gen ga'naaiv guoqv zuqc mbuo, mbuo mv dungx bun baamh gen ga'naaiv guoqv zuqc mbuo. Maaih haaix nyungc guoqv zuqc mbuo, maaih haaix nyungc waaic sic guoqv zuqc mbuo, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zuqc simv nqoi. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh aeqv, mv zeiz kungx gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv baac oix zuqc gorngv yietc mouh setv dongh Tin-Hungh gorngv nyei. Naaiv naaic hnangv nor, zinh ndaangc yie mbuo kauv hoqc taux Ging-Sou jauv, mv dauh njaaux Ging-Sou nyei mienh ninh gorngv, meih mbuo jangx jienv, meih mbuo maiv zeiz zoux parrot, zoux norqc liangx gorx. Norqc liangx gorx naaic yie bieqc gaengh ninh gorngv hello, maiv gorngv hello, ninh gorngv hello. Mv baac mbuo zoux douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv haaix nyungc mbuo douc Tin-Hungh waac hnangv nor mbuox taux ninh mbuo. Se gorngv haaix zanc mbuo mv gaamv douc Tin-Hungh waac, mbuo tutv njiec weic zuqc mbuo mv puix duqv douc Tin-Hungh waac nyei mienh. Ninh gorngv mv zuqc mienh zorqv meih oc. Mv baac meih ganh horpc zuqc hiuv duqv nyei. Zorqv meih haaix zanc yiem meih hnyouv meih hiuv duqv gorngv yie zunh zien leiz nor, nzauh jienv mienh mv oix yie nor, meih duqv zunh aqv, weic zuqc meih mv puix duqv zunh, weic zuqc meih gamh nziex mienh mi'aqv. Meih gamh nziex mienh liuz meih zuqc mienh nyei koux hopv zuqc meih. Hnangv Cong-Mengh Sou gorngv nor, mienh gamh nziex mienh zuqc koux hopv, mv baac gamh nziex Tin-Hungh duqv bungx nqoi. Ninh hnangv nor gorngv oc, liuz yie mv haih la'kuqv. M'dauh mienh gorngv nyei waac naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv douc Tin-Hungh nyei waac naaic, Tin-Hungh hnangv nor gorngv, hnangv nor gorngv. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo zuqc gorngv mienh goiv hnyouv guangc zuiz oc. Mv zeiz gorngv, sienx liuz Tin-Hungh, m'daaih baamz jienv zuiz mingh, mv baac daaih sienx liuz Tin-Hungh daaih duqv njoux nyei lorqc. Ih zanc mienh oix muangx gorngv hnangv nor, liuz buatc mienh zoux zuiz mbuo mv dungx gunv mv goux mbuo nyei sic, m'daaih sueih binc mienh duqv mi'aqv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv mbuo naaic zoux mbuo nyei gorx-youz nyei. Mbuo buatc nyei oc, maaih dauh mienh ninh hoic liuz ninh youz aqv, ninh yiem haaix? Yie goux ninh nyei mienh fai oc? Tin-Hungh gorngv zeiz meih goux ninh nyei mienh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor nyei. Naaiv mv zeiz gorngv oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo muangx liuz gaux aqv, mbuo zuqc zipv daaih, mbuo zuqc ei jienv zoux, mbuo zuqc douc mbuox mienh. Naaiv naaic jienv nyei oc. Maaih deix gorngv yie mv zoux zunh doz mienh, naaic sueih zunh doz mienh gong. Haaix dauh sienx Tin-Hungh mingh heuc lorz zunh doz mienh duqv mi'aqv? Mv zeiz oc. Zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh oc, mbuo mouz laanh mienh benx domh sai mienh. Bide Sou ninh gorngv mouz laanh mienh oc, mbuo benx douc Tin-Hungh waac nyei mienh, mv zeiz zunh doz mienh dauh hnangv. Weic naaiv meih mbuo zunh Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mienh ndongc naaiv camv oc, nduqc dauh mienh haih gorngv duqv hingh nyei fai? Mv zeiz oc. Oix zuqc yietc zungv zoux ninh mbuo buonc gong. Se gorngv mbuo sienx nzuonx buangh Tin-Hungh oc, mbuo mv haih zoux nyei camv, mv baac gorngv dauh mienh naaic yie gengh mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei waac, ninh sienx Tin-Hungh daaih, naaic jaaix jiex nduqc nyungc zingh nyeic mbuo haih dorh duqv mingh tin-dorngh hnangv oc. Weic zuqc dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih duqv mingh tin-dorngh. Cuotv liuz naaic mbuo zornc nyei ga'naaiv, naaiv baamh gen mbuo maaih ga'naaiv, baamh gen mv maaih nyungc haih dorh duqv mingh. Mv baac dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mbuox ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh haih yiem tin-dorngh naaic, mangc gaax ninh ndongc haaix hei yietc liuz seix. Yie gorngv eix leiz bun mbuo daaih, yie gaav daaih mbuo bieqc hnyouv nyei. Zunh oc, hnangv yie gorngv nor, zunh naaic, yie gorngv nor, maaih ziex dauh zunh taux ziex nyungc, zunh ziex bung deic, ziex bung ndau, ziex nyungc jauv, zunh taux gorngv hnamv, hnamv, hnamv. Jaa gorngv taux mbuox mienh taux hnamv nyei jauv, mienh jaa mv hnamv oc. Mv baac cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac, zunh ei jienv douc ei jienv Tin-Hungh waac oc. Tin-Hungh waac haih yienc hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, yie bun mbuo mangc oc, Tin-Hungh nyei waac mbuo zuqc zipv daaih, mbuo zuqc dorh daaih ei jienv, dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo haih dorh daaih mingh mbuox mienh taux kuv fienx, liuz bun Tin-Hungh waac yienc mbuo nyei maengc. Kungx nduqc nyungc Tin-Hungh waac yiem gu'nyuoz haih yienc cuotv. Mbuo ga'nyiec naaic mbuo mv haih oc, gingx haih ziux duqv ga'nyiec lorqc, mbuo haih zorc ga'nyiec nyei. Mv baac Tin-Hungh waac ziux gu'nyuoz yienc mbuo gu'nyuoz nyei maengc. Naaiv nduqc nyungc naaic hnangv nor oc. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac mengh nyei gorngv, fai gorngv njaaux nyei mienh, haih douc nyei mienh, mengh nyei njaaux taux mbuo oc. Sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc da'yietv oix zuqc zipv, oix zuqc ei, oix zuqc douc. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux oc. Weic zuqc mbuo ziangh, mbuo ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Liuz maaih deix mbuo douc naaic mbuo mv zuqc gorngv oc, mv baac mbuo nyei maengc douc taux dongh mbuo sienx nyei. Naaiv jienv nyei hnangv nor. Zorngv mv maaih Tin-Hungh waac, a'hnoi ziouc gorngv mbuox nyei dorn, mv maaih Tin-Hungh waac nor, duqv nyungc baav yie hnangv nor paaiv oc. Yie mbuo biauv naaic mv hiuv duqv hnangv nor paaiv. Fu'jueiv zoux dorngc naaiv hnangv nor, ei ga'qiex fai? Norm ziangh hoc nyei qiex jiez naaiv ninh mbuo kouv mi'aqv loh. Norm ziangh hoc yie haiz qiex longx nyei naaiv daaih ninh mbuo gauh mv zuqc kouv benx. Caux ninh mbuo zoux dorngc fih hnangv nyei, mv baac maaih nzunc yaac buatc hnangv nor, maaih nzunc yaac buatc hnangv nor. Mv maaih haaix nyungc gorngv benx cih cunx ndorqc mi'aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, maaih Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac cih cunx ndorqc naaic, mbuo mangc oc, mbuo mangc tong nyei, mv zeiz ei mbuo ga'qiex. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mangc taux naaic hnangv nor, oix zuqc ei, oix zuqc douc Tin-Hungh waac. Douc naaic tong taux mbuo nyei nzuih, tong taux mbuo nyei maengc oc. Mbuo douc naaic hnangv nor, Ziouv nyei kuv fienx naaic hnangv nor, mbuo haih douc tong mbuo nyei nzuih, douc tong mbuo nyei maengc. Weic mbuo zipv Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac, liuz Tin-Hungh waac yienc mbuo nyei maengc daaih mbuo haih hnangv nor. Naaiv yie naaic taux mbuo, mbuo hiuv duqv zinh ndaangc mbuo hiuv duqv nyei mienh oc. Liuz nor gauh hiuv duqv ziex mbuo nyei maengc yienc mv yienc hnangv nor. Zinh ndaangc dongh caux mbuo zoux doic mienh wuov, ninh mbuo hiuv duqv mbuo ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh wuov. Naaic deix mienh nor ninh mbuo hiuv duqv, o, deix mienh naaiv ih zanc ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo maengc ganh nyungc gorx. Yie mv sienx caux ninh sienx hnangv nor lorqc, mv baac buatc ninh maengc ganh nyungc gorx, buatc ninh mbuo zoux sic ganh nyungc gorx, yie haiz oix hnangv nor nyei oc. Mv baac mv sienx Tin-Hungh hnangv, mv baac ninh mbuo buatc hnangv nor, ninh mbuo maaih nyungc hnyouv haih baeng zuqc ninh mbuo nyei fai oc. Mbuo duqv haiz liuz, duqv hoqc liuz, duqv hiuv liuz oc, mbuo naaic ganh, yie doqc Ziouv nyei waac, yie muangx Ziouv nyei waac, yie zipv Ziouv nyei waac nyei fai? Naaiv mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh oc. Hnoi-hnoi mbuo zuqc hnangv nor naaic nyei, weic zuqc mbuo maaih deix mbuo haiz hnangv Yesu gorngv, haaix dauh maaih normh baeng normh muangx oc. Maaih lorqc, normh i norm, normh laic daaih lorqc. Mienh gorngv yie haiz lorqc, mv baac mv dauh daaih ei, mv dauh daaih ei maaih eix leiz gorngv mbuo mv haiz oc, mbuo mv muangx. Mv zeiz gorngv mbuo mv maaih normh, weic zuqc mbuo mv dauh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac oc, bun cing gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, mbuo ei jienv naaic zoux, mbuo nyei maengc sung gorqv. Mv baac mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc oc, mv daan gorngv mbuo haih biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mv daan gorngv biux mengh taux mbuo nyei sienx fim oc. Buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc naaic, haih ceix mbuo nyei sienx fim. Naaic hnangv nor, weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo buangh zuqc sic yiem ninh mbuo nyei maengc naaic, mv daan gorngv sinx, mv baac ceix mbuo nyei sienx fim. Naaiv bun mbuo haih jaa bungx hnyouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh gorngv zipv ninh nyei waac, ei ninh nyei waac, yaac douc ninh nyei waac nyei mienh naaic hnangv nor. Mbuo buangh zuqc sic hnangv nor. Yie loc gorngv mbuox nyei maa zinh ndaangc mbuo hiuv duqv nyei youz wuov, dorh jienv diex nor, yie gorngv, naaiv mbuo maaih i diuc ginv, mbuo haih ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh haih ginv sienx wuonv Tin-Hungh, fai ginv guaix Tin-Hungh, ginv laaix naaiv laaix wuov hnangv nor, ginv hnyouv im hnyouv nzorng, nzorng Tin-Hungh, daaux nqaang daaih zoux doix-dekc Tin-Hungh, aengx zoux waaic aengx hoic mbuo ganh maengc, mbuo haih hnangv nor fai gan longx Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo ginv gan longx Tin-Hungh, ginv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv gunv ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux naaic, mbuo nyei maengc mbuo haih hnangv nor nyei. Mbuo haiz Tin-Hungh waac, mbuo haih zipv Tin-Hungh waac, haih ei Tin-Hungh waac, haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, haih douc Tin-Hungh waac, bun Tin-Hungh waac yienc mbuo nyei maengc. Mbuo haih hnangv nor oc. Fai mbuo zueiz naaiv yietc hnyangx jiex hnyangx jiex hnyangx jiex hnyangx, haiz bieqc haiz cuotv, mv baac mbuo daaih mv dorh daaih ei yiem mbuo maengc. Mbuo haih ginv oc, hnangv gingx nor ziux taux mbuo maengc. Gingx ziux taux ga'nyiec, Tin-Hungh waac ziux taux gu'nyuoz. Juangc jienv daux gaux.